Республикӕйы дарддӕр цӕуы кадетон кълӕстӕм исыны кампани. Ӕфсӕддон службӕ кӕй зӕрдӕмӕ цӕуы, уыцы сывӕллӕттӕм сӕрды кӕроны онг ӕнхъӕлмӕ кӕсдзысты Алагиры фӕндзӕм скъолайы. Фӕндзӕм къласы кадетон къордтӕ фыццаг хатт ӕрӕмбырд кодтой афӕдз размӕ. Абон ахӕм гӕнӕн фӕзынд ноджыдӕр дыууын фондз скъоладзауӕн ӕгас районӕй. Сӕ ахуырадмӕ сын ӕвӕрӕн хӕссынц республикӕйы ӕдасдзинады федералон службӕйы арӕнхъахъхъӕнӕн управленийы. Ныридӕгӕн бынӕттон сӕ фылдӕр бынӕттӕн сӕ фылдӕр бацахстой. Кадетон кълӕстӕм исынц Алагиры дыккӕгӕм скъолайы дӕр. Ӕрмӕст ам та дӕсӕм къласмӕ. Уыдон сты Уӕрӕсейы слестгӕнӕн комитеты къордтӕ. В школе создана комиссия, куда надо представить свои документы. Плюс ребенок должен быть здоров, он должен быть в состоянии сдать нормативы ГТО, хорошо учиться, и мы его с удовольствием примем в кадетский класс. Вот тесное сотрудничество именно с, пограни... с погранцами, как они сами себя называют, дает детям возможность окунуться вот в эту атмосферу. Они ездят и на пограничную заставу, они участвуют в различных смотрах, конкурсах, выставках, и они видят живую работу, чем непосредственно занимаются пограничники.